Iko nana. Bini wak lari dari mana? Cewek wak meminta putih lo ada ndak tabalian wak iPhone X dak nan. Bapak solusi nana. Kalau pendapat awak ciko nana. Kalau nyo sayang awaknya ke menerima apa? Laku kayak curi nyorondan. Dan ndak ada we kalau ndak buat piti, ndak do orang cinta kawak. Bentuk pebana cewek dan tu layan cak. Bayo galau dan ibunya mah. Wah kalau cewek-cewek matre baca empaan tang. Ndak lo ancak lo kalau dikecek nancak mah. Pasal corona Tinggi juga selera rondannya. Tapi dan cewek serancak tuh. Salut wak celian dan. Tapi tahu dan kan awak dulu direktur PT RCAM orang OPT kan. Jangan kan artis nanate dari Natasha Corona. Jadi pikirnya kan ada pepatah namanya cek kan dan. Ada pepatah sadu dan langsung ke pepatah. Makasih wak pantun. Pantunnya tuh Dangai lelok dan 5 purui 5 kambing ndak menurui manjek dindiang. itu maksud pantun dan tadi tuh. Kado pun. Kalau tua buru-buru pulang lo nana ya. Dan Magi pelajaran nemburu ke kawan. Allah. Ampunkanlah dosa hambamu ini ya Allah.